Bonjour à tous, bienvenue pour cette méditation, cette prière pour la terre. J'honore la terre, j'honore la vie et je m'honore. Je vous invite à prendre conscience ici et maintenant de votre présence sur cette terre en vous tenant debout, en respirant, en fermant les yeux, en vous tenant droit, bien posé sur terre et tiré vers le ciel. Et puis, dans cette respiration, je vous invite à vous étirer vers le ciel. Et dans l'expire, vous déposez sur la terre. Et rentrer en relation avec la terre. Vous enracinez. Vous inspirez, vous grandissez vers le ciel. Et puis, quand vous expirez, vous relâchez tout votre corps, vos épaules, vos bras, jusqu'au bout de vos doigts, jusqu'au bout de vos pieds, dans la terre. Et puis vous continuez cette respiration lente et de détente. Et puis je vous invite à ouvrir vos bras dans cette inspiration. Ouvrez vos bras sur les côtés, ouvrez votre poitrine et montez les mains vers le ciel en prenant dans vos paumes l'énergie de la terre et en joignant vos mains au-dessus de votre tête, prenant contact avec l'énergie du ciel. Et vos mains se collent paume à paume pour revenir en namasté au niveau du cœur, les mains jointes contre le cœur. Namasté. Vous vous sentez parfaitement aligné entre le ciel et la terre, parfaitement unifié, corps, cœur et esprit. Et puis je vous invite à relâcher les bras sur le côté, rouvrir les yeux, prendre conscience de ce que vous êtes là, ici et maintenant. Et je vous invite à vous installer confortablement, soit allongé, soit assis en tailleur, dans un endroit où vous êtes tranquille. Vous pouvez y allumer une bougie pour avoir plus de présence, pour être en présence avec cette lumière. Vous êtes bien installé, les yeux fermés, la respiration présente, apaisante. Et vous respirez pleinement, et vous installez cette paix à l'intérieur de vous, ce bien-être, cette tranquillité, cette écoute de vous, de ce qui se passe à l'intérieur. Et puis vous êtes prêt pour l'accueil de ce qui va se passer. Alors je vous invite dans un premier temps à ce premier partage. Je vous invite à le ressentir, le vibrer, vous laisser traverser par ce qu'il vous permet, ce qu'il vous suggère, ce qui résonne en vous. Posez votre mental et soyez dans la perception de votre cœur, de votre corps. Bon voyage.
Somos tierra, somos agua, somos aire, somos fuego. Hoy, nuestra Madre Tierra respira y nos da una gran lección. Nos muestra que ella, como ser vivo e inteligente, es creadora de su propio hábitat, con la capacidad de recrearse a sí misma y reinventar su entorno, con o sin ayuda de la presencia humana. Nos enseña que la felicidad no llega cuando tenemos lo que deseamos, sino cuando disfrutamos de lo que tenemos. Porque la tierra no es de nosotros. Nosotros somos de la tierra. Un renacimiento que amorosamente nos invita a florecer por dentro y así obtener la claridad y la fortaleza para evolucionar en una nueva oportunidad de vivir en ella. Sin embargo, nuestros siguientes pasos deberán ser dados respetando, honrando, cuidando y amando a nuestra madre naturaleza, quien con su sabiduría y bondad nos provee de todo lo necesario para vivir en equilibrio. No olvidemos que la verdadera medicina está en la naturaleza y que el poder más grande para sanar es el amor. Mostremos a nuestros niños que el equilibrio es el principio supremo de todo y la cosecha futura dependerá de lo que sembremos hoy en ellos. Es tiempo de preguntarnos, ¿cuáles son las huellas que dejan mis acciones hoy? Seamos parte de este movimiento de conciencia, de amor hacia nuestro planeta, a la humanidad, a la vida. Recordemos que no somos seres humanos viviendo una experiencia espiritual. Somos espíritu viviendo una experiencia humana. Así que hoy ríe, canta, danza, juega, sueña, perdona, ama cada segundo de cada momento que vivas. Silenciando nuestro ego, el poder se elevará. Es tiempo de despertar. Respirez profondément, accueillez toutes les sensations produites par cette expérience. Nourrissez-vous pleinement de ce qui a vibré en vous. Accueillez. Cette prière pour la terre me permet d'honorer la terre, d'honorer la vie et de m'honorer pleinement. Et je ressens profondément cette relation avec elle. Je ressens cette unité. Somos uno, we are one. Nous sommes un. Je ne fais qu'un avec la terre. Je suis comme la terre. Je suis eau, je suis terre, je suis air et je suis feu. Aujourd'hui, ma mère la terre respire, évolue, change de vibration et me donne une grande leçon. Elle me montre qu'elle est vivante, intelligente, créatrice de son propre habitat, qu'elle est capable de se recréer et de réinventer son environnement avec ou sans l'aide de la présence humaine. Elle m'apprend que le bonheur ne vient pas quand j'ai ce que je veux, mais quand je jouis de ce que j'ai, de ce que je suis.
Alors, qu'est-ce qu'il y a aujourd'hui dans ma vie qui me rend joyeux? Qui suis-je qui me rend si fier? Quelle différence entre une personne consciente et une personne qui ne l'est pas? Une personne non consciente croit que la terre lui appartient. Une personne consciente sait qu'elle appartient à la terre. Je fais partie de la terre et de la vie. Nous sommes un. Un renouveau qui m'invite avec amour à m'épanouir à l'intérieur pour obtenir la clarté, la force d'évoluer vers une nouvelle opportunité de vivre sur Terre. Mes prochaines étapes devraient être franchies harmonieusement, en respectant, en aimant et en prenant soin de Mère Nature et sa sagesse. Mère Nature me fournit tout pour vivre en équilibre. Je sais que la vraie médecine est dans la nature et que le plus grand pouvoir de guérir est l'amour. Je transmets à nos enfants que l'équilibre est dans le principe suprême de tout et que la récolte future dépendra de ce que nous semons aujourd'hui. Il est temps de me demander quelle est la trace que mes actions laissent aujourd'hui. Quelle est la vibration que j'émets? Je participe à ce mouvement de conscience, d'amour pour ma planète, pour l'humanité, pour la vie, pour moi. Je ne suis pas un être humain vivant une expérience spirituelle, mais un esprit vivant une expérience humaine. Je me sens davantage cet esprit incarné pour rire, chanter, danser, jouer, rêver, pardonner, aimer chaque seconde de chaque instant, être vivant. En faisant taire mon ego, ma puissance augmente. C'est l'heure de me réveiller et de me révéler. Je retrouve cette foi en moi. Je me prends en main. Je choisis la vie. Je prends conscience que je suis beaucoup plus grand, que la vie qui coule dans mes veines et dans toute chose est beaucoup plus grande que tous les petits soucis du quotidien. Tout est beaucoup plus grand et beaucoup plus beau. Je prends conscience que dans le calme, quand je respire et quand je me pose, je suis à mon écoute et je me respecte. Je retrouve cette foi en moi. Je me prends en main. Je choisis la vie. Je vous invite à ne pas croire tout cela. Je vous invite à en faire l'expérience, à le vibrer et peut-être le choisir et le partager. Et maintenant, je prends ce temps de respiration, de prise de conscience, d'écoute de ce qui se passe à l'intérieur de moi, avec ces informations, avec cette prière pour la terre. Et puis maintenant, pour clore cette méditation, je souhaite vous faire 2 derniers partages.
Restez dans votre ambiance, accueillez ce qu'il vous parle, laissez de côté ce qui ne vous concerne pas, et puis nourrissez-vous pleinement de ce qui résonne pour vous. Je vous souhaite une bonne fin de méditation. Prenez soin de vous, de votre entourage, de vos familles. Et namasté. Pour un retour à la Terre. Conscience cosmique, étoile éternelle, enfant de l'insomnie, enfant de père-mère, vérité enfouie, pas seulement derrière, sous le béton la terre vit et n'appartient qu'à elle-même. Tant que les cieux le permettent, le souffle nous habite pendant qu'on reproduit la même guerre que les pères de nos pères qui reproduisaient la même que les leurs, immémoriales querelles gratte-ciel qui veulent rivaliser le créateur, troupeau de délateurs, spectateurs dans le réacteur, acteurs inactifs, individualisés jusqu'à se sentir seul même au sein de sa propre famille. Occident, tes valeurs humaines sont parties en éclats, on s'est durci, on ne s'en remet pas, des siècles de dégâts pervers imprimés dans nos gènes, serre traces d'inquisition dans la cervelle. On a peur de penser, sans ça la chute est certaine. A-t-on renoncé à trop voir vérité se faire taire? Enfant de la même terre, reforme la chaîne ancestrale lignée, que la mémoire nous revienne, qu'elle puisse enfin briller dans nos ciels indignés, comme nos frères tant de destins brisés. Alors laisse-moi prier. Là où les murs nous cachent l'horizon, les frontières nous divisent, on crève affaibli en se divisant. On ne positive rien en minimisant, tout s'accélère depuis 10 ans, jusqu'à quand on se regardera mourir par peur de dire non. Regarde le monde en dit long sur notre folie, paraît qu'on en guérit petit à petit en se livrant. Le cœur qui bat car on est vivant. Combien voient le miracle, cherche le sun qu'il pleuve ou qu'il vente. On fait partie de l'histoire, personne vaut plus qu'un autre. À la mémoire de nos promesses, oui on marchera jusqu'à l'aube. À la mémoire de l'homme, connecté à la terre qui parle aux arbres et aux fleurs, aux astres et aux fleuves, au cœur aussi grand que la mer. La ville nous tue, impur, je clame un retour à la terre, à notre nature, à nous-mêmes, à briser notre armure avant que tout s'éteigne en nous, un joyau brille. Soyons fous et soyons dignes, soyons nous et soyons libres. Bénissons ceux qui croient en l'amour, croient en Dieu, car comme m'a dit un jour des frères, plus croire en rien c'est croire en eux. Je clame un retour à la terre, enfant du siècle, la vie est une métamorphose. Je clame un retour à la terre, pour se reconnaître dans l'autre, on est les mêmes. Je clame un retour à la terre, enfant du siècle. Un retour à nous-mêmes, un retour à l'essentiel. Pour mon retour de la confiance en moi, retour de la foi en moi.
à vif. On m'a enlevé les plumes des ailes. Rescapé, longue traversée du désert. Une traversée solitaire, à défier les tempêtes. Sous l'étoile, là où la lune est tellement belle. Un ange pour lanterne, en temps, car ici c'est vivant que l'on s'enterre sans que dualité coïncide. Je porte les plis de ceux qu'on grandit trop vite. Revenu du pire, c'est le retour de l'enfant prodigue. Contrés oubliés, un message sur les épaules. Il est présage de mon époque, la vie m'a dit qu'elle était nôtre, elle est désordre. Folie des hommes, j'ai payé le prix fort. Pour mes rêves d'exode, ils s'exaucent. J'ai voulu sauver l'espoir, il m'a pris par la main pour m'enseigner que toute réalité commençait par lui-même. Du feu dans les entrailles, prenant soudain la forme d'un soleil dans l'âme, lié à l'amour et sa force. Enfant d'un siècle perdu, choigne les plaies qui lui profitent. Je suis le fruit de mon vécu, encore une cas grandi trop vite. Je transforme mes rages en amour et mes peines en prodige. Repenti, revenu du pire, c'est le retour de l'enfant prodigue. Adolescente, j'ai abusé de la chance. J'ai fait du mal et j'ai payé là où liberté se marchande. C'est en marchant que j'ai compris mes schémas. Si mon âme est encore là, c'est pour corriger ses mémoires. J'en ai voulu à la vie de m'avoir repris mon père, d'avoir grandi sans repère et sans modèle. Trop de larmes, apprendre à faire la paix, c'est soigner les maux de l'âme. Enfant métis entre la terre et l'au-delà. Je parlais à l'ange en cavale quand les flics voulaient me choquer dans la zone ou en garde à vue. Et j'ai encaissé le choc, 13 mois de cellule à 14 piges. 10 ans après, pour être sincère, je suis pas vraiment guéri. Si je regarde en arrière, alors je vis l'instant dans l'éternité de sa lumière légère comme le vent, soleil lunaire dans une humaine, éclat de porcelaine. Mon cœur devient cristal comme le jour qui se lève. Moi ma vie n'est qu'un freestyle. Enfant d'un siècle perdu, choigne les plaies qui lui profitent. Je suis le fruit de mon vécu, encore un cas grandi trop vite. Je transforme mes rages en amour et mes peines en prodige. Repenti, revenu du pire, c'est le retour de l'enfant prodigue. En cellule, enfermée, prise dans ma boîte de conserve. Je rêvais de rap, de disques et de salles de concert. De me venger du système, faire un pied de nez au sort. De retrouver mes ailes, même brûlées, clouées au sol. Je voulais crier au monde ma douleur. 10 ans après, je l'ai sublimé pour un message aux 7 couleurs. Car le ciel m'a aidé, m'a dévoilé ce que les aveugles appellent miracle. Je confonds plus rêve et mirage, et de moins en moins mes amours et mes rages. La vie m'a ouvert le passage. Aujourd'hui, je suis entendu pour un message que certains aimeraient voir pendu. Si je leur en veux, je sais pas, chacun son temps. Ma rage a été maladroite peut-être et en a troublé certains. Porter l'espoir, c'est ce qui motive ma plume. On est l'histoire et dans la vie tout se transforme, rien n'est perdu. L'intuition connaît la mission, je la suis, voilà mes yeux. C'est ni la gloire, ni l'argent, mais le service qui peut me rendre heureuse. Enfant d'un siècle perdu, choigne les plaies qui lui profitent. Je suis le fruit de mon vécu, encore un cas grandi trop vite. Je transforme mes rages en amour et mes peines en prodige. Repenti, revenu du pire, c'est le retour de l'enfant prodigue. Je retrouve cette foi en moi. Je me prends en main. Et je choisis la vie. Va tranquillement,
au milieu du vacarme et de la hâte. Et souviens-toi de la paix qui peut exister dans le silence. Sans aliénation, vis autant que possible en bon terme avec toute personne. Dis doucement et clairement ta vérité et écoute les autres, même le simple d'esprit et l'ignorant. Ils ont eux aussi leur histoire. Évite les individus bruyants et agressifs. Ils sont une vexation pour l'esprit. Ne te compare à personne. Tu risquerais de devenir aigri ou vaniteux. Il y a toujours plus grand et plus petit que toi. Jouis de tes projets aussi bien que de tes accomplissements. Sois toujours intéressé à ta carrière, si modeste soit-elle. C'est une véritable possession dans les prospérités changeantes du temps. Sois prudent dans tes affaires, car le monde est plein de fourberies. Mais ne sois pas aveugle en ce qui concerne la vertu, qui existe. Nombreux sont ceux qui luttent pour de grands idéaux. Et partout, la vie est remplie d'héroïsme. Sois toi-même. Surtout, n'affecte pas l'amitié. Non plus ne sois cynique en amour, car il est en face de toute stérilité et de tout désenchantement, aussi éternel que l'herbe. Prends avec bonté le conseil des années, en renonçant avec grâce à ta jeunesse. Nourris ta force d'âme pour te protéger en cas de malheur soudain. Mais ne t'alarme pas de sombres chimères. De nombreuses peurs naissent de la fatigue et de la solitude. Au-delà d'une discipline saine, sois douce avec toi-même. Tu es un enfant de l'univers, pas moins que les arbres et les étoiles. Tu as le droit d'être ici. Et qu'il te soit clair ou non, l'univers se déroule sans doute comme il le devrait. Sois en paix avec Dieu, quelle que soit ta conception de lui. Et quels que soient tes travaux et tes rêves, garde dans le désarroi bruyant de la vie la paix dans ton âme. Avec toutes ses perfidies, ses besognes fastidieuses et ses rêves brisés, le monde est pourtant beau. Sois joyeux.